Siyazihlekela izinto sezibuhlungu ngoba ibuhlungu lento lotata soze anganikwa ne-refill lakhe uthi awuzawunxiba nto amandla kwenzeka ntoni ebusuku Yo! yintoni Yo! ungaleli bawudlala amandla yini bawudlala amandla bani ukhutshwe phi bawudlala amandla yini bawudlala amandla ukhupha ngaphandle wena ungakhali bawudlala amandla ungakhali bawudlala amandla nyamezela uyangaphi bawudlala amandla uzushiya lo Yo! Hey! Hayi siyazihlekela kunzima izinto yamadoda. Nesibindi abafazi. Akawujonga le ndoda kayizawukhutshwa ezinzulwini. Ku-12 midnight likhutshwe ngayepha. Nento zaziphelela ngezinye zisepha ngaphakathi. Khutshwa ulahlwa phaa ngaphandle. Yo! Oh!